Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavnawr ngar jeqli noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Puivjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Yawqnan navluf dovlar luf-eu guiqlanq dawq-anr narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf-or, guiqlanq huiqmir-a. Nawmaf yawqnan navluf aryamq heu-anr narhaq-awr, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf luf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav laf luf-ur. Iqnan khawf parbi dovlar ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Maqtav-eu miryaq khartav lerkanr coer ngae, tavsawr mirma coerkaq maqka lef-aer, tavsawr mirma coermaeq mr le. Maqtav-eu miryaq khartav-eu lof-aer coer ngae, tav-eu mirma coerkaq maqka ni, tav-eu mirma coermaeq mr le. Maqtmr dawqmuiq smq jm khaeqghanr lar ngae taqtmr, maqjaq jav kuir smr khaeq khaeqghanr lar ngae taqjaq, maqngaeq-eu dawq-aq taqngaeq, maqjaq-eu jar-aq taqjaq, maqtsaq dawq nan dzae ghae-awr, nuima khoerlanr ci-aer geuf, maqtsaq-eu dawq biqdzae-awr, tsaq-eu dawqdeuq nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aer dzeur laf-euq yaqnyiq yaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, naef Saqdaq-euq dawq-aq, maqtsaq maqdawr-a. Jaqmyawf maershuir dawq taefmae. Teumirnae Miqyaer dawq-anr narhaq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, jaqmyawf maershuir tiqdawq-iq maqanr-a. Miqyaer nae Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq dawq-aq, dawqtawvluf tsaqdui dui-awr sarjax yif-eu dawq, paqma taqnya-eu dawq pyeuf-eu mae. Nymq-mr khar pyeuflar luf-eu yawqjeq navluf-anr hawngae, Miqyaer nae Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer, tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar luf keuvle luf mae. Bawrtsanq sanqlanq dmrghaq khawf parlar luf, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq khawf parlar luf, mirkhanq daefjeq daefkawv khawf parlar luf, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, daefjeq daefkawv maqaer, mr-eu shar-eu jeq maqaer, ngaeq-eu tmr-eu jeq maqaer, dawqtawvluf parlar luf mae. Heugar hawngae, Miqyaer nae Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar parlar luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq sher. Aqdui nymr tsov-awr jawr-awr oerlar nar, pyavdzae-awr yawshuif tsovpar-eu lof-aer, nymq-mr mirtsaq heusiq maqaer, mq maqaer, yacawv-ir jir-eu arnan tiqnan jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe jan, lafjeuq maqshar juni daef-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr taev uqduq tanq-eu tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae, shaqduq jav mae. Shaq-eu jeq keuvle-eu khoer-aq, tiqnan nyiq nan tiqkhof nyiq khof taef-aer yashaq-eu yadaq-eu maqngeur-a. Mqmaq maqbyav yazir yadaq yashaq-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq-iq maqdaq coer maqshaq coer-ar. Nawr buq-ir mawf nar, Yeqsur-anr jan-awq de. Buq-ir-eu garma ngar maeqnaeq ma. Buq-ir mawf mir-a lor. Yeqsur-anr pov-awq. Nawq-anr gaq-awr nawq-anr kakhof-eu laer nawq-euq gharduq shirdan naeqlaf-euq Yeqsur-anr pov-awq. Nawq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq Yeqsur mae. Nawr Yeqsur-anr jannya siqnya larni aqyawf-euq dawq maeq gar narhaq-awr dzawgeuf-awq. Heugar nae nar, Jarlif garkawv-anr maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-euq garkawv-aq, tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq garkawv mae de. Narhaq sher. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Kali nae bif-eu tsaqler joerler-eu jeq khoer-aq, nawmaf tiqjeqpaq mr-eu laer noeqcaev ngae, nawmaf-anr garma sheuqmaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer tsaqler joerler-awr, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer nae nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu maqtsaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir dawqtawvluf tiqgar taef-aer uiqler taq-awr jawr nar, arnavni muiq-awr arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu nga. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu nga. Tsawrhaq-euq daefzir-aq, yawqha taef-aer daef-eu gharduq maqngeur-a. Aqcawq naeq-aer daef taf-eu gharduq mae. Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-awr daef taf jawr taf gar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq cawqcawq cawqcawq taf-eu aqjox-aer ghae ta laer aertaq-euq garkawv, nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Heugar tafler-eu garkawv oeq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, cawqcawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq yawmuiq-aer siqnya lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, siqnya lar-awr daef taf jawr taf cawqcawq taf-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, daef taf cawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr ghovshaw nya lar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, daef taf cawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr gaq-eu nuima anrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq tiqjeq sar-aer tiqjeq dzawgeuf ma. Uqshoe aer dzeur-euq yawbae tiqjeq-aq, cawqcawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr yawmuiq-aer siqnya lar-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-euq nuinoeq nuima-anr keuvni siqnya lar-awr, yawyanr-anr maqngeur-eu yawbya-anr daef-eu daefzir pyeuflar-euq mae. Yawqha laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr, tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 7 hawr 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer yawdaef daef nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq siq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf luf mae. Aqdui-aq, iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqyawf aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf nae aertaq-euq dawq khoerdawq, iq hawr yawtsaq yawdawr mae. Aqdui iqbax maqmr khawf-a laer aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aqdui aer gar dur-euq mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Khoermirnae, nawmaf taqler ni tiq ghaq tirghaq-euq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Miqyaer narhaq geuf-awr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daeftaf jawrtaf-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mawrdo arsaer deuq tiq saer tir saer-anr ghoe-eu lof-aer, Kalizaq deuq khawf tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur mae. Miqyaer ghawrmawr-anr bitsof taf ngae, arsaer yawnanq deuq-anr khanqsaer bijav dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar ni yawmuiq-aer yatsof tsaf-euq mae. Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu-aq, ngar jan-eu mirnae, nawmaf ghaqkhav lar-eu uqtaf, nawmaf jan-eu mirnae, ngar khawf ghaqkhav larni geufmawf mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, daeftaf jawrtaf ngae tiq ghaq tirghaq ghovshaw nyalar-eu jeq mae. Tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer tiqjeqpaq pyeuflar-euq yawqghaq yawq siqnya ghovshaw nya-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqjox-aer cawba paq nga laer laejae-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu aqcawq gharduq yawmuiq jeq mr-eu yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-eu, nuima nanqyurni ghae-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm-awq. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiqghaq-euq khoertav tiqghaq iqbax taqhar ya nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer ghawrmawr tiq mawr taef-eu lafkhoer, Miqyaer nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngae. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu gordzaeq dzaeq-eu artiv-aq, shaqcaw caw-eu artiv mae. Aqdir Kalizaq-aq, shaqcaw-eu artiv-anr keuvni cawq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Nymq-mr-aq, Kali-anr khawf aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr khawf ngar siqmawf mir-a. Ngar khawf ghofdaef lar-eu jeq-anr yani, Kali daqluf-eu shaqdui yanqdui dui-eu deuq-anr aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer daqdaq-aer, aqyawf shir-eu lof-aer durni daefmawf mir-a laer Pawrluv aer-eu mae. Nawmaf tiqghaq-euq khavbae tiqghaq caw pir-awq. Caw pir nar, nawmaf Kali-euq yanrdawq khofdawq mrbyan luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer, Yawrbav nae aertaq-euq heulof-aer jav mae. Shaqzanq puqle ngae, ngar Miqyaer-anr byaerdzae-euq maqkaq, maqbyaerdzae-euq maqkaq, sarjax yif-eu cawq-anr ngar loq mir-a. Aerkhawf, ngaq-euq cawqdeuq-or, uqyaer maqjav ngae, gui-ir-eu lawrgawv deuq lof-aer, nawmaf ngaq-anr sarjax maqyif-a. Lawrgawv khoerdeuq-anr ceuq hawr-eu ngaer teular taq-euq mae. Aerkhawf, nancar khav ngae byov-ir jir-awr, gawvlanr-aer gui jir-awr, nermyawvni jav-eu mae laer Yawrbav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr oeq jeq tiqjeq-eu garkawv paraer ma. Daeftaf cawqtaf ngae, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr nar, nuima maqpaer, nuima maqbaw ni tiqghaq tirghaq nae mrbanq mrlaeq mrca taq-euq yawlaeq yawca, yawbanq yawmuiq iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. Teubaqda nae tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiqghaq-euq khoertav tiqghaq iqbax taqkhar ya-euq ngeur nar, tiqghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, noeqshaq duidui-eu mirnae, aqyawfmaf maqnoeq maqma-aer maqya pyeuf-ir ni, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf-anr binoeq sharlar-eu tsaq taef-a. Aqyawf ngaq-anr aqdir gaq law hawr nga laer aqyawf yasiq ni janrnaeq-awq laer, ngar nawmaf-anr shar-eu ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, mrbanq mrlaeq-eu ghaq-anr iqbax aqjox-aer yapyaeq naeq-eu laer aernaeq-eu mae. Tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awr, tiqghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqdzaq doflar nar, ircuf maqsaeq nar, maqmiv-ir nya-a. Teugar durni, iqbax taq-euq jeq jav nar, ghoer-eu gaq-eu jeq maqmyaq nar, iqbax maqpyaeq naeq nya-a. Teumirnae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdzaeq-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq naeq-aer yawmuiq-aer maqdaef taf-eu tsawrhaq, yawqha aqjeq maqjir la laer maqsiq nya-a. Aqcawq nawq-euq gharduq guiqlanq pyeufnya-awr, nawr khawf aqcawq-euq gharduq guiqlanq pyeufnya mae. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Caw pi nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan luf mae laer, Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma lor. Tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf-euq garkawv hawr-eu, Kalizaq deuq yawkaq cawq taf daef taf-eu garkawv deuq mae. Garkawv khoerdeuq aqjeq jeq-aq, yawbae-euq tiqkawv-aq aqjeq-a. Yawbae-euq kawv-aq, cawqcawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-euq garkawv, tiq ghaq tirghaq-euq nuinoeq nuidur nuima yawqjeq navluf-anr siqnya lar-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq nar, heulof-aer daef, heulof-aer jawr, heulof-aer mr-awr shar-awr, yawbya-euq zaq, yawshaef-euq zaq laer hawmawr hawdov nya-awr siqduq nya lar-eu mae. Nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq cawqcawq daef taf jawr taf-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe, tiq ghaq tirghaq-anr lafjeuq yashar-eu mae. Tiq ghaq khov pyaef nar, tiq ghaq khov tov yageuf-eu mae. Tiq ghaq noeq ngae maqdov ngae, tiq ghaq yacaw pi yacaw ba naeq-eu mae. Ghawrmawr tiq mawr lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof-eu mirnae, 100 nar nar 80 navluf nargar dur-eu mae. Teugar dur mae. Kali-euq arsaer pyeuf-eu Kalizaq deuq tiq ghaq tirghaq-anr taf-awr, tiq ghaq tirghaq yaghoe yacawba-eu mae. Nar, smr jeq tiqjeq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawkaq daef taf cawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr ghovshiq ghovshaw nyalar-eu mae. Tiq ghaq-euq daefjeq daefkawv, daefzir lafkhoer shaq-eu shar-eu jeq siqnya lar-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer cawba naeq, daeqtov naeq, mrnaeq mrcaw, sharcaw-awr cawjaw nya mae. Teubaqda nae cawqcawq-eu jeq huiqdzaeq gordzaeq-eu tiqjeq-aq, cawq shaqgar shaqcaw naeq-eu jeq mae. Aqcawq shaq nar shaqcaw, aqcawq shar nar sharcaw, aqcawq ngoer nar caw ngoer, aqcawq uir nar caw uir naeq laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nar, oeq jeq tiqjeq-aq, noeqtaq ma lor. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawkaq daef taf cawq taf ngae, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awr, tiq ghaq tiqjeq loq-eu jeq-anr caw daeq caw tov mrnaeq nyalar-euq mae. Tiq ghaq tirghaq-anr maqsiq nya nar, caw daeq caw tov mrnaeq mawf khawf, maqsiq nya-eu beu tawr laq. Teumirnae, cawqcawq taf-eu jeq khawr-eu, tiq ghaq tirghaq-anr siqnya paq-aer ghae-eu jeq aryaer huiqdui dui mae. Teugar durni, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer aqsurghaq-aq, Miqyaer aqjox-aer ghae la laer maqpov tserduq haw-eu mirnae, yawqha-anr gaq-eu Miqyaer ghaq-anr uqduq maqtanq ni, yawqha-anr maqgaq-eu yawqha-anr muir-eu yawr khaq-eu naeq-anr lawrlawr saersaer uqduq tanq-eu nga. Teulof-aer janr-eu-aq, yawqha-anr maqbi guqjaq larni mrpir luf-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, teulof-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. Nawmaf-anr gaq-awr, nawmaf-anr kakhof-eu Miqyaer mae de. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.